Me korraga ei saa ju. Ei saa. Arvad, et me oleme kõik peale lennud? Käib kaks korda, et ei ole. Ja kui mina lähen paadi sisse, siis paad upub. Nii, tule selle peale. Ma käin vahepeal. Viin ära. Ja oli Viiu mõne taga. Oda, üks moment. Ma võtan. Oroni on äärest kindlega. Siit väga sõgav ei ole. Jalatulatad ikka pärast. Kui veel peaväli juhatud. Ma olen nii kui vene kirjas kohe. No, kes sa ärutamata. Vahetame kohad ära. Istu sinna. Aru ja siel sen tuli ära. Riin saab ka ees ära. No, tempa kevasti. Ole ne aruset. Ramma kula. Onna kuidas, mida vaadida? Jah, mis sa oled teise laastavale? Mis sa oled teise maru? Tema on nii kõik.